Actor dé sé. Are no, sidé. Sé aminé dubboné dé sidé. Odokké dé né dé, élé, élé. Élé katoré mappuné. Sidé, odokké actor dé. Gíné dé. Milbong magel gíné dé, odokké sé lané dé, actor dé sé. Are no, sidé. Sidé. Sé aminé dubboné dé sidé. Odokké dé né dé, élé, élé. Élé katoré mappuné. Sidé, odokké. Réngama aipé médírpénampé idung mane bígom lané dégom mane yamné kagela ba yamné gígela lab lagima émna médagai. Odokké supak ngolu Mising somaj sokké ommapé, ommapé dunggela, ngolu Mising somaj sok tani dunggela démpé supak aimapé lukosunam kídídém aru bígom néng kagela aru aommang kagela amin nédém dubonam dégom ainé doyimang, édémíngkoi dui nomboriya. Odokké dui nomboriya doying ajjoko tatlík polanggui, édém biné kídídém alosonal nohoi, bím pura taikpé enmo enmola, enmo enmola edgílíkpé lagidak. Odokké ngoluk Mising somaj so édém biné kídídém mopunam mane josesto mayokkom nu. Odokké ajjoko kalík polangkui guys. গাঁৱলীয়া ছোৱালী কোনে লাগিব? 500 টকীয়া নাম্বাৰটো দিব পাৰিব। যোনে লাগে সোনকালে আহক, ফাৰ্ষ্ট কাষ্টমাৰটো পাব। চাই লওক এবাৰ কিমান মস্ত, কিমান ধুনীয়া। এবাৰ টেষ্টিং কৰি চাই লওক কিমান বহু ভাল হ'ব। Yes, coming back to another breaking news, bad news silokké aru lékoda gílad dungku. Odokké guys, sé koné sém katai opada édémpé bí atar atar dumapé sé ngoluk party sok ekjonko select gela bí room do mosti ka mosti émna sé asin kídí sé kimomapé mosti moman momílo aida mayokkom na ajjo lulukito. বেঙেনা লাগিব, বেঙেনা। Odokké bím sémminé kopak lagidubo guys. Aru ajjoko kalík polai. Short video आने वाला है। Guys, আপোনালোকে short video দেখিবলৈ পাব, short video starting হ'বগে। Ngolukké gang starting so short video arambho ikubo. Guys, nolu short video ko léngkanpé léngkanpé nam mélu ngolu starting é. Odokké nolu jodi aima aiman beksibing mane video kídídém mogela social media so upload tainam sé ngolukké sok number ém pai, bolom number ém pai, odokké sok sékom lagidak selection na number मिलेगा और जरूर use करना भी मिलेगा। Odokké nolu aima mayoka sékosin édém binnam ludak émna. Ngolu aiman video kídídém ngolu narém mopupai, odokké réngama nolu ngolum asin ayangko sémípé mépo sakpo lulapé lonyik tura dudago so appíng aya bilangka émna ngok palor pora nolu kolopé tungal kumdung. Odokké video kisuman ainé video bipadak, aiman video bipadak, appíng Mising réngamé kain subila kabilangka émna UT Roaster Boy bí nolu kolopé létík do tunga tunga na kumdung. Odokké aru next video do Mising réngam kapai sémípé ayal mébilangka jate UT Roaster Boy bí ainam aimangko kapadopé Mising réngam. Bye bye.